Bahasa dah. Naik stick. Oh. Ya wes Jang. Karena apa? Ini. Kok bahasa kejamur enggak? Aku mau bawa taksi situ kayak kau. Di sana ya Mbak ya. Gimana rasanya? Keturutan 2 tahun nggak makan chicken. Keturutan hari ini chicken halal lagi. Aduh, pokoknya puas di hati deh. Tuh. Apa? Itu pedesnya sampai ke dalam-dalam, nggak tahu dalam apa.